Me kõik, kes me liigume läbi elu, jätame endas siia maailma mingisuguse jälje. Mõni suurema, mõni väiksema, mõni koguni kaks. Meist vähesed aga jätavad terve jälgede rea. Vähesed tallavad sisse terve teeraja. See oli alles eile, kui ema Ennule viksid riided selga pani, selle 10-aastase poisikluti käekõrvale võttis ja Kadrioru kunstimuuseumisse Konrad Mägi merikapsaid vaatama viis. Ja Enn vaatas minuti, vaatas kaks ja natukene kolmandastki. Sel hetkel 57 aastat tagasi muutus miski. Miski, mille olemusest Enn tol hetkel ka ise päris täpselt aru ei saanud. Kõik, mis on nii-öelda heal tasemel, see on kunst. Ettevõtlus heal tasemel on kunst. Ja kunst heal tasemel on veel parem kunst. Kui ema oli see, kes Ennus kunsti säreme sütitas, siis põhitõed, mida Enn ettevõtjana alati järginud on, pärinevad vanaemalt. Vanaema ütles sageli, et kui kudagi ei saa, siis kudagi ikka saab ja et visadus viib sihile. Ja üks selline lustakam lugu on see, et omal ajal sai meisterdatud endale sellised kompad. Kompa on ju teada, mis see siis on, et oled maapinnast natukene kõrgemal, et kaikad on sul kaenla all ja kõnnid. Ja juhtus seal äpardus. Äpardus ma kukkusin, väänasin seal üsna tõsiselt jalga ja ei saanud üldse liikuda. Ja ütlesin, et nad kahjuks ei saa järgmine päev kooli minna. Vanem ütles, et kuidas ei saa kooli minna. Kooli peab ikka minema. Võttis käru, pani mind kärusse. Läksime rõõmdusti koolimaija, teised said seal naeru pugistada, aga õhtul oli ta siis käruga järgi ja nii ta suhtus selles elusse. Enne reaalse ettevõtluskarjääri algust tegi Enn pikki aastaid ka palgatööd. Seda erinevates väga uhkete nimedega asutustes. Nende seas oli Progress ja Bazaar ja Norma ja ka mõni mitte nii uhke nimega asutus. Ehitusmaterjalide tööstuse ministeeriumi konstrueerimisbüroos, spetsiaalses konstrueerimisbüroos. Ehitusmaterjalide tööstuse ministeeriumi spetsiaalne konstrueerimisbüroo. Ajal, mil asutustele sellised nimesid anti, valitses siinsel ettevõtlusmaastikul sootuks teissugune töökultuur. Igapäevane olukord oli meie mõiste järgi, tänase päeva mõiste järgi eri olukord. Kõige markantsem oli võibolla see, et kui kõige suurema Nõukogude Liidu autotööstuse ettevõttega autovass tekis partertehing. Nad olid väga halvad nii-öelda maksjad ja ala lõpmata pidi siis käima kohal, et omi vahendid kätte saada. Ja see lahendus oli sellane tollel hetkel üsna unikaalne. Tekkis partertehing, mille sisuks oli siis ühel poolt 1 600 000 autos rihma ja teiselt poolt siis 4510 autot. Ja need autot tulid siis siin kõik maha müüa, nii et kuskil paariks aastaks sai meist veel auto müüa. Eesti taas iseseisumisega pääses viimaks vabadusega kreatiivsus, mida Enn oli pikki aastaid sunnitud alla suruma. See stärkas soov midagi ära teha. Soov luua. See oli aastal 1994, mil Andres Järving, Indrek Vanaselja, Jüri Käo ja Enn Kunila panid seljad kokku ja panid oma esimese investeeringuga aluse kontsernile, kuhu täna kuulub 28 väga edukat ettevõtet Eestis, Lätis, Leedus ja Soomes. Teiste seas Tallinna ja Tartu kaubamaja, supermarketite kett Selver, aga ka nimekad tootmisettevõtted nagu Liiviko ja Balbino. NG investeeringud kontserni kuuluvad ettevõtted annavad ühtekokku tööd ligi 4900 inimesele. Ta on ettevõtja, kes on üles ehitanud Eestile väga olulisi tuntud ettevõtteid. Balbinod, kaubamajad, Liivikod, kõik need on tegelikult osa meie kultuurist. See saab meie pärandiks, aga mis teeb tema eriliseks ja elutööpreemia vääriliseks on see, et tema
kogutud kapital läheb ju jälle Eesti ülesehitamiseks. Ega Enn tegelikult olegi mees, kes palju minevikust uhnib. Selleks pole ta lihtsalt aega. Ennu fookus on pikal nimekirjal asjadest, mis veel täna ja tulevikus vaja ära teha. Teiste mastaapsete projektide seas ootab pikkisilmi uut hoonet ka Tallinna Kaubamaja. Sellist, mis kogu linna südamele värske hingamise peaks andma. Nii et kui kõik see, mis tulevikuks plaanis ka ühel hetkel tehtud saab, siis võiks hiljem Ennule veel teise elutööpreemia lisaks anda. Tahaks ka näha seda aega, kui väikesed lapsed on suured ja tahaks lapsed suurteks korralikeks inimesteks kasvatada ja nende heale käekäigule kaasa aidata ja et ehk ka nemad on kunagi seda ettevõtluse poolt mingilgi määral jätkamas ja elama näeme, et ja mis puudutab siis meie ettevõtmist, ma arvan, et meid elgemad ajad ootavad ikka ees. Ettevõtlusega saavutatu on annud Ennule võimaluse pöörduda tagasi ka lapsepõlvest ärganud kunstiarmastuse juurde. Mees, kes tundide kaupa ühe maali ees võib istuda, on asunud neid koguma. Kuid Enn ei ole selline kollektsionäär, kes kogu selle värvikirevuse ainult endale hoiaks. Vastupidi, Enn on oma südamasjaks võtnud Eesti kuldajakunsti tutvustamise laiale maailmale. Enn Kunil on minu arvates üks väga hea näide inimesest, Eesti kodanikust, kus on ühendatud ühelt poolt väga hea äritegemise vaist, teiselt poolt hea südametunnistus, ehk siis ettevõtja, kes tegelikult oma ettevõtluses saavutatud edu on otsustanud tagasi anda ühiskonnale läbi oma erinevate toetusprojektide, toetades kultuuri erinevaid valdkonde, on selleks kunst, on selleks muusika või mitmed muud, nii et ma arvan, et neid Enn Kunila positiivsed ja toredid jalajälgi saab Eestis olema väga paljudesse kohtadesse ja neid on juba seal praegu, nii et iga inimene jääb ilmselt seda nende jalajälgede peale mõtlema erinevas valdkonnas, omas valdkonnas, nii et ma pigem tahaks loota, et me ei räägi mitte ühest jalajäljest, vaid me räägime sellest, et igas Eestima paigas on üks Enn Kunila jalajälg. Kui ma Enn Kunilat näen, siis ma alati imetlen, kuidas ta kannab ülikonna välja. Ta on ülimalt elegantne. Mis sa salata, Ennu kohates ma mõtlen alati rohkem temale ja tema ülikonnale kui kunstile. Andestust, Enn. Kujutaks elus Enn ette kuskil trügimas või ise ennast alla joonimas või. Aga tihti ettevõtlusega võib ka kaasada selline oma mina eksponeerimine, sest tema on selle vastanud. Ja seda, mis tööta praegu teeb, selle eest ütlevad talle aitäh meie lapsed ja nende lapsed. Et see kõik säilib, on korralikult säilitatud, kokku kogutud ja maailmale tutvustatud. Igast näitusest jääb Ennule raamat.
raamat emotsioonidega. Siit leiab ridamisi sissekandeid linna ja riigipeadelt, ministritelt ja kantsleritelt, üle kogu Euroopa. Neile tagasi vaadates lähevad kõige enam südamesse, aga hoopis need sõnad, millised on üles täheldanud kõige lähedasemad. Nagu luulereaad, mis isale pühendanud tütar. Ja kuigi lastel on kombeks suureks kasvada, siis oma isa jaoks jääb iga tütar alati pisikeseks plikatirtsuks. Kallis isa, miski siin ilmas on lõputa, miski siin ilmas on lõplik. Mõnigi mägi siin tiputa, mõnigi jõgi liik tõtlik. Languste tõusude vahel, hetk, millal hetkeks on aega. See on see üks ainus viivitus, tasub, mis kõik seda vaeva.